Сывыл снадоб эфирда теплегала жо. Паян пирин студии ханы Шубашка районенчи Адайгасы ялдырыгин пушлыхе Сергей Виноградов. Сывыл снадоб Сергей Витальевич. Сывыл снадоб Сергей Олеся. Сывыл снадоб Сергей Телегурав жезем. Сергей Витальевич, казы барырых ашак, ялдырыгин пушлыхен тивичезіне зір меже жыл бұрнышла забырадыр. Ялда юлнышын юген мерери. Ялда бұрнышын әбе үген местіп, ялда ажыран бақ бұрын адып, хынықман хулана, хулари шывжава хынықман, шалын берге. Халхи вұғытравить хайша амырқсы мұтлара хула васқайшы хулана, онда хеже бұрна жас хадезе дыржащы, езі варайын дежімбек шамырық пулзанда ялда юлна. Мен жамбек сана хистері ялда юлма? Ялды шынзем, ялды шын чадалық, ялды бұрнышмана кележа чалын берге. Халхи вұғытра сирин ялдырғынже меже жин бұрынат, бізем ұшта ішлеші. Халхи вұғытра бірін ялда вижі бені тлачын бұрынат. Тлашынде бірін жінзем хулара ішлеші. Бұр ял хужалықты дағанземде ялды предприяти зенже де ішлеген ізем бұр. Шері жібе вара ішлеші? Шері жібе бірін батыра ішлеген сақалдара хула байына жар берген де ол. Бірін хайвығынче ял хужалық совхозе болна, анжақты халп бетіне. Нумай жүділевек ізем, егі гектар бай ілзе выделяцы дуна. Анжақты шап жерзем халі мүлегалас. Ишлемешін де? Ишлемеші. Шум гуру күсе варадинде. Візіне вара явап тұттаратыры? Візіне вот халі вара бірін ішлетпір, земельный контроль бая тұқса ішлетпір. Налоговый ставка зем пызыклатса ярат бар. Шак нашуда илеші вара зем, шак дарағу кша дүлемеле витха. Шак ішсене ішлезе бідерзе налога үстеріне май, шерзене же ярашын. Халхи вғытырайынде ялдырық не адалындарма шымыл марынде, апла бұлінде зір жак мінле ішледер, шак енбе? Ял зене адаландарас тезе бір ішлет бір. Программа зене гірдес ішсен бе ішлет бір. Халченінде газ зене жив зене кірце бідерне пулзанда бір зене пықсадырза тұтсадырат бір. Шул земілерік сірін? Бізеде пықсадырадыр бүлінде, онда чыла жертіревді аргана ашы зене пықсадымалы? Шул зене пықсадырат бір. Электрификация лес программа ба мүлешледер? Шәкшіне урам зене? Пұржетреде шуды бұры зірін? Электрификация программа на кажал, вишлеме, палардат бар. Бұл мүлі ял зінже зірін халі? Бірінші программа ба, ұлды ял гертіне, бір ялда свет парза бідеріне, дебір пілік ял, яла, дебір пілік яла электричество пама, шақ телевек жал вишлешін. Сірінішіре мүлі юбірлік сіне парындар ма девет? Ебірлік сен нұмай, шамрық шынзем ұтларақ бірін батыра ішлешін бар, мұскава тұқса ғайза ішлешін, шауын берге бірін инвестиционный программы зене худа ярза, шамрық шынзене ялдақ, шамрық шынзене ялдақ шлезе, пұрынза дырма қауғандарашын дезір. Қауғандарашын. Тывандырықра юмала дезі жәмек май зем думала деші, көйіне безір мүлі ішледерді де. Мен жын халі бұғытыра ял шамырға мен бейлертмен бұлдарайды. Мүлі ішладың дезі? Шамырық сене ұтлара хал еш бұлдыр. Үкшіне ұтларақ түлет жүрдезе інде. Үкшіне ұтларақ түлет жүрдезе інде. Сірін тұрықыра предприяти зем бұрыне біледі, вара онда сірін ердүші зем, ховырдырық резіне келмедір жащы бөлінде? Сірін тұрықыра предприяти зем де бұр, пызық предприяти зем бұр, Чебоксарский электромеханический завод ішлет, асфальтобетонный завод ішлет, пөчек кафе зем де, пөчек предприниматель зем, магазин зем де бұр. Өзем тұрыжащы бірін ялды жин зене, жей име зарплаты зене, яланақ тү хабарца дыраще.
Чем бада инде шамрк снеги галашин, пирин дарахра, пирин ялзинже, бурнма юлорнезе. Ялгалыхне сывы бурны шергенехынах тарас телебе, мэлэйшсэм дузэр тередер. Ялда бурнаган халыга сывы бурны шергенехынах тарас енебе, эбиргалы пэджик стадиона вишлеме, эмитсэм бур шауна кэжал шлезе бэдерешин. Тада унзэр бушнинде зерин спорда мурда витэм гердеші бүлінде хавар ялдаргенче. Спорт соревнований зем. Иртерет бір хамыр батырады. Республика жайын жеземдерді шездерін. Республика нарды тұқсадырат бір, район соревнований зенеде тұқсадырат бір. Унзыр бүшнендей уяв зем. Иртередер. Хамыр дырықыра уяв земді иртерет бір. Агаду зем, ял уяв зем. Халинде чи шавлы уяв зем иртсегайны. Мен лартны не пуш тарза имелеенде халкергонне те бир жыл сиреде чинет бир пирин ял уя безине. Тада сиренинде малышнеги эмиттелевзине плескелет милетелевземларда трезер тада мен думала зерин хали вижи жол гана ишледип шамрак яла лайхландарма ишсем нумай безине тузап дереспит. Тавах Сергей Витальевич Перенгалажева Гудшина жын. Тавда буш Сергей Олеся. Эбі варазерімбесы була жадап, чибер юлар, тепредел бұл ичейн.